Megaloid, this megaloid place, oh my god. Welcome back my channel. Download hay nói ang tevsa ki free fire ka norok ni bagay katar video te boy. Hinke download norok nai tong di tai share khai di norok ni download bai tai subscribe tai like comment lo khai di. Hinke download omo hinke megaloy market nai thok tong thok megaloy thang mani norok bagay tuljak video katar norok nai man nai. Belai no night thok nuk thok tong thok scenery kaham norok nai tong di joyawai hai kino ani o channel no norok joyawai nai tong di notice boy Tripura or channel no tai saja khangke like comment lok hai di norok ni dorok bai henke dorok nai tong di biskango tai bo nogoi manna. Sari jora angka aboni bagai belake sanja angka sar bohapka manak mani phailuk manak ma lai rok jotono ma basung baikya hai phono belake naithok Megaloy state tayabo angka kifiri tongo nogot thangpurni belake hor angka risk ta hor angka angke ramarok markino risk tongo. Aboni bagai beraki dangerous Megaloy hinke norok jotono semangna je Megaloy thangjak shillong rogo thangjak gari bai thangjak ke norok saimannai phiya train rok bai thangjak ke nogoi mannai norok nai tongdi sayawai no. Hinke dolong norok no kaisa kok sana musungo tamni hinke norok ani video no katar nai tongkhangke first time tabuk no nayo hinke norok ani channel no subscribe khai di tai subscribe khai mani loge no bell icon no click khai di hinke norok ni thani bell icon no click khai khangke norok ni thani ang video first upload khai khangke norok ni thani sok phainai norok nai tongdi. Ke dolok norok ni bagi tini ni bagi awasakno horbo angka tini berake omo tai angka 11টা 12টা rogo jeng gario koi tongo lamaro rani chori tongo aboni bagi tini ni bagi asukno norok ni bagi
tewisa kifiri pai tongo noroi bagi next video o norok bai tei saman laifinai norokni bagi teibo ketar ketar video tubui tongo biskango aboni bagi norok soyawi nai tongdi ani o channel ni bisingtei norok teibo ketar ketar video naimannai tinini bagi aswkno norokni bagui aswkno khulumkha bye bye.